Hallo Suriname, hallo Suriname, fa a waka mi Sranan sma, fa a waka nanga unu? Mi e hoop tak' ala sani e go heri bun, nanga mi a e go dei fu dei moro bun. Dus mi, ya, mi e volg mi fysiotherapie èn mi si tak' a sani e go heri bun. Jawel. Mensen, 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 ik roep jullie weer op. Ik roep jullie weer op, jongeren, ouderen, midden, maakt niet uit winsi omeni yari yu abi. Doe je analyse. Check a analyse. Go na Wikipedia, dan yu check ala sani, dan yu si tak', hei, tra fasi no de. Tra fasi no de, na NPS nomo yu mus de. En mensen, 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 we moeten weer rust brengen in Suriname. Un mus tyari rust kon ini Sranan baka 2025. Un si fa a kondre e degedege den dei disi. Mi e sidon, mi e luku san mi ati e brudu. Mi ati e brudu, mi e wraki, ala sortu sani e teki mi dyaso na België. Yu sabi toch? Maar goed, un no abi en over mi, un abi en over NPS. Nanga den jongeren in Sranan, nanga den bigisma in Sranan. Dit is geen gezondheidsbril hoor mensen, het is een leesbril. Te mi weri en dan mi e si a scherm moro duidelijk fu taki nanga unu. Dan a gersi leki mi e si un fesi kba, fa un e denki tak' boi, a frow disi yongu. Ma un no mus luku a fesi san e taki a boskopu, un mus arki a boskopu. Solanga un e arki a boskopu, dan mi no e span, un no mus luku a fesi. Want a fesi no moi, dus un no mus luku en. Nownow mi bleek bleek te fa mi de ini a oso, omeni, laat me zeggen, ik ben al 3 weken binnen. Ja, 1 week ziekenhuis, ja, en een week thuis. Dus een week was ik in België. En na die week ben ik geopereerd. En dan een week ziekenhuis en nu een week thuis. Maar sani e go, a fysiotherapie e waka. Oké mensen, we gaan beginnen. Mensen, Suriname moet weer van ons worden. Suriname moet weer van ons worden. Un no libi Sranan gi tra sma. Un no libi Sranan gi no wan enkri tra sma, wan tra bevolkingsgroep of wat dan ook fu run gi unu. Wij kunnen het zelf. Unu Srananman, unu dyadya Srananman toch, unsrefi man puru Sranan ini katibo. Unsrefi man du en door voor de NPS te stemmen. Un go na mama bobi baka. Den taki NPS na hawgon, na yu mombi en masa. Weet je wat dat betekent? Weten jullie dat? Nee hè? Waarschijnlijk omeni sma no sabi san a e betekent, ma mi o proberi fu leg en uit, want misrefi no sabi fa fu broko en broko en, broko broko en gi unu, ma mi o proberi. Hawgon, na yu mombi en masa, betekent, yu sabi te yu e prani toch, yu abi wan bigi kosgrond yu e prani. Dan kande yu gwe, yu kmoto dape, yu gwe na 10 yari, 20 yari, te yu drai go baka yu e go feni ksaba, kande yu go feni gruntu bij. Dus owru sani san yu ben prani libi dape, yu e go feni baka. Dus daarom den e taki hawgon na yu mombi en masa, en dati na NPS. NPS na hawgon san na yu mombi en masa. Yu sabi toch? Dus daarom wil ik aan jullie zeggen mensen, stemmen jullie voor rust. Stemmen jullie voor je toekomst. Un stem gi un toekomst. Un stem gi a rust in Sranan. Un stem gi NPS, dan un no abi spijt fu en. Dati mi e beloof unu tak' un no abi spijt fu en. Omdat san NPS abi gi unu in petto toch, na groskin, boi Srananman. Na groskin, unsrefi o skreki san NPS o seti en. NPS no e taki un o seti en, NPS e seti en. Dati na NPS. Dus un teki en fu mi, un e go na mama bobi baka. Winsi wan bigi bigi sma kba, un e drai go na mama bobi baka, want je bent nooit te oud voor je moeder en je vader. Na so un mus luku a sani. Vooral die jongeren, un no meki grap. Ook die oudere, wat oudere mensen, kon un go dringi un mama bobi baka yere. We zijn nooit te oud voor dat. Yu sabi toch? Dus un stem massaal gi NPS, dan un no abi spijt fu en, want NPS na dape un mus de. Ala den tra partij, un stem drai lontu kba, na soso blunder trouwens, un sabi, un volk. Un si sani tu in de afgelopen jaren. Vanaf di NPS libi a koers gi unu nanga 72, ne un e pina fu te leki a dei fu tide. Yu si toch, want un no ben tevreden nanga a 72 koers, yu sabi. En NPS de ready ready baka fu saka a koers baka. En a koers o saka. Un gi NPS a mandaat, dan unsrefi o volg taki na, unsrefi o skreki boi. Unsrefi o skreki san o psa ini a kondre boi, 2025, un gi NPS a mandaat. Dan un o volg fa den e tyari kondre. Dan un o volg tak' unu no abi fu go leni of disi nanga dati, nanga ede un o tyari en. Nanga ede un o tyari en, omdat Sranan srefi tyari sani san un kan meki un eigi moni, dati un no abi fu go leni. Sranan tyari waarde wreed, we hebben goud, we hebben diamant, we hebben hout, we hebben van alles. Dan wi e libi en gi tra sma e kon teki tyari gwe. Wel, a kiki dati o tapu te NPS wini. Unsrefi e wroko un sani, unsrefi e seni en go seri. Unsrefi e wroko un sani, unsrefi e seni en go seri. Klaar. Klaar nanga Brazil, Sneisi, noem maar op ini a kondre. Sorry dat ik het zo grof moet zeggen, want un abi bunbun Sneisi sma ook tu san geboren getogen in Sranan. Yu abi bunbun Brazilianen ook tu san geboren getogen in Sranan. Ma den wan san e kon teki tyari gwe, sorry gi unu yere, a kiki dati tapu. Un no waka teki den nyan fu Sranan tyari gwe moro na un eigi kondre, gwe verrijk un eigi kondre. Ya? Un libi en rustig, unu srefi o wroko en. Mensen, un stem gi NPS, meki unsrefi wroko un eigi sani, dan unsrefi seni en go seri. Ya toch? Dus mi e taigi un, un stem gi NPS. Un no stem gi sma moro of partijen moro san abi dubbel agenda. En un e srefi e si taki ala den afgelopen partijen san un stem gi na soso dubbel agenda. Soso dubbel agenda, soso fufuru den enke den na ede, na den ede, den no e poti a kondre nanga a volk als eerste, dan den denki den fufuru denki. Na direct den e denki a fufuru nanga a pluk Sranan kaal als eerste, dan kande tussen haakjes trawan e denki unu achteraf. Ma na den eigi belang eerst den e denki. Mensen, mensen, Srananman, Surinamers, un no meki grap 2025, yu si fa mi e taki nanga unu. Un no meki mi bari akisi un moi. Un no wani mi bari a sani dati, want mi, un sabi mi fa mi dreigi kba te mi e taki toch. Dus te un o go meki un blunder, un mistake, te mi e si taki un e dede dape. Want dan solanga mi si un meki un blunder, un stem poti a regering disi baka. Mi e seri ala mi waarde ini Sranan, dan mi hari kon na Europa kon tan fu mi, dan mi bai wan moi bigi oso fu mi stampu na Europa. Dan mi e tan fu mi dyaso. Dan na soso kiki mi o gwe teki na un tapu tapu a social media. Un no wani sma teki kiki na un tapu, un stem bewust. Un stem poti NPS meki un alamala kan nyan, un kan dringi, un pikin kan nyan, den kan dringi, un pikin kan go na skoro nanga wan pisi brede, nanga wan blok kasi ini en brede. Leki fa un ben gwenti a ten fu NPS. Winsi na batyaw of sowtu meti NPS ben e gi unu. Wel, nownow dan batyaw nanga sowtu meti dati na luxe. Na luxe, want yu no abi moni fu bai en. Yu no e si a batyaw srefsrefi, dan lasi tan fu bai en. Dan betre un stem gi NPS baka meki un e nyan batyaw nanga sowtu meti toch. Ya toch? Zo simpel is dat. Dus mensen, un no meki grap. Un no meki grap. Stemmen jullie bewust. Stemmen jullie bewust. Un stem gi a democratie baka, meki a democratie kon terug ini Sranan, want mi si taki a heri democratie fu unu, a e verwater e gwe. Dei fu dei a e moro e verwater e gwe. Meki democratie kon baka tot leven ini Sranan. Un no wani populair politiek ini Sranan. Nee toch? Ei, un wani meki politiek mus de populair gi jongeren fu den mus firi bun fu kon stem gi. Jongeren no mus twijfel fu go stem. Daarom meki den bigisma fu unu, un no kori den jongeren fu unu, un ferteri den de waarheid. Un ferteri den jongeren de waarheid, san den e stem gi nanga fa den mus stem, un no kori den. Un alamala sabi taki na NPS na a wan enige partij san e du en bun. Ya toch? Hai boi, NPS moet sterk terugkomen om het verschil te kunnen maken voor jongeren in Suriname. NPS mus kon terug fu meki a verandering drai kon baka ini Sranan. Meki un kan libi gelukkig, un nanga un buren, un e nyan, un e lafu, un e dringi. Nownow de yu no man go aksi buurvrouw wan pikin sowtu. Buurvrouw srefi no abi. Dan yu o wraki taki buurvrouw no wani gi, ma buurvrouw srefi no abi. Ma a ten fu NPS kun je nog bij de buren gaan. Buurvrouw, gi mi wan spun sukru dape fu mi poti gi mi te. Buurvrouw, gi mi wan pikinso sowtu, yu bo feni en. Ma nownow de yu no e feni den sani dati moro. En die tijd willen we terug, mensen. A ten dati un wani baka taki a heri strati, of wan strati de nanga omeni buren, noem maar op, wan bewoond strati, un e libi samen nanga unsrefi. Weet je hoe leuk en gezellig dat is? Yu sabi fa a switi. Dus te mi e denki mi jeugd na Sranan toch, dan mi wani a ten dati drai kon baka. Daarom meki mi abi tu prioriteit fu mi toch. Den skoro mus e kisi nyan baka, warm eten, desnoods drie keren per week. Want ala skoro e kisi, un e bori gi den skoro baka. Dati na wan switi sani. Èn a bigisma skoro fu di leri den bigisma fu unu, meki den no e poti doi moro nanga inkt, meki den leri skrifi den nen, winsi na dati wan den sabi du. Na wan bun bigi prestatie dape kba, taki yu mama, te a go meki wan ID kaart, a man onderteken ensrefi. Dus a bigisma skoro mus kon baka, dati mi e pleite gi. bigisma skoro mus kon baka nanga bori gi den skoro. Ala den skoro san de ini den sloppenwijken mus e kisi nyan drie keren per week. Winsi langer srefi, winsi na ala dei, maakt niet uit, maar ze moeten weer eten krijgen. Want mi sabi di mi ben e go na Nieuwe Christelijke School in Suriname, dat is aan de Weidestraat, denk ik. Nee, Burenstraat is die andere, laat me zien. Burenstraat, ik denk is, daar is Burenstraat. Burenstraat of Weidestraat, Nieuwe Christelijke School. Daar zat ik op school. Dan wi e kisi nyan. Volgens mij drie of vier keren per week. Weet je hoe leuk het was? Solanga nyan de, mi mma e gi preti, wan kan nanga wan spon. Ei, yu e nyan, yu e firi switi fu go na skoro, yongu. Dus die tijden, die dingen wil ik weer invoeren. Die dingen heb ik al besproken met mijn voorzitter om het weer in te voeren. Mensen, un no meki grap, un no meki grap. Un lobi Sranan leki fa mi lobi Sranan. Mi na wan dyadya kankan Sranan uman. A no gersi leki mi tan bijna honderden jaren na Europa. Altijd mi ati de na Sranan. Altijd, daarom mi no kon seti ston futu na Europa. Altijd mi kon dya. Bijna mi no sabi of mi tan na Europa doro wan heri, laat me zeggen, 4, 5 maanden steeds dan mi no go na Sranan. Mi ati de na Sranan. Mi ati de na Sranan èn mi lobi mi kondre èn mi lobi den sma ini a kondre. Mi lobi mi volk. Srananman na a moro switi volk san e bestaan, gezellig volk san e bestaan. Èn den sani dati no mag verwater gwe. Daarom stemmen jullie bewust voor NPS, mensen. Un kisi gi NPS, un no e volg Yogi nanga den negatief sani san a e waka e taki, want Yogi bere e koti en. Fa a e yere tapu a strati fa a e go bun nanga NPS. Yogi ede e wani kufkaf, bijna a e wani dringi omen batra palm. Te a yere a nen fu NPS tapu a strati fa den jongeren e hari kon nanga NPS e gro. Yogi taki un no o feni zetel. Wel mensen, un sori Yogi taki, Mahinder Yogi, NPS o sori yu, NPS nanga a bevolking fu Sranan toch, a volk fu Sranan toch, o sori yu taki dati VHP no e kisi zetels moro. VHP no e kisi moro. A regering disi, un no e kisi zetels moro. Wi e go na oso. Jullie gaan worden afgestraft. Wi o straf unu massaal af 2025. Dati na wan belofte san mi e gi meneer Yogi. Daarom mi taigi yu, bigin bai omen dosu palm poti na yu oso, eenmaal a bunkopu ete, want den ten dati kande un moro vernietig a kondre gwe, dati san moro diri, we weten nog niet. Want 11 maanden is nog lang. Ini a 11 mun dya, san yu nanga yu, den sma fu yu nanga yu partij o du. Gado wawan sabi, dus we wachten het af. Want te wan probleem los op, wan trawan e opo a wan tra sei. Wi e begi wan probleem los op dya, wi e bigin nanga wan trawan baka. Dus mijne mensen, un teki mi ini lobi, want nownow mi e sorgu taki den video fu mi mus de ongeveer 10 minuten, so den no abi langa tumsi. Un teki mi ini lobi, ik ga met jullie blijven praten. Bye bye, swai swai. Jongeren, un sabi pe un poti en gi, un steun Atompai. Den cipier, den juffrouw, den surdati, den skowtu, un no meki grap, un poti en gi Atompai meki a seti unu kon. Die jongeman heeft echt verstand van zaken, fa a mus yepi unu, a abi plannen gi unu. Dus un poti en gi Atompai, un no meki grap. En wi e poti en gi meneer Rusland, onze kanjer. Un no wani yere niks. Whether you like it or not, suma lobi en of den no lobi en, we gaan het met meneer Rusland moeten doen. We hebben rust nodig in Suriname. En yu e yere a nen fu a man kba, Rusland. Dus a o tyari a rust kon ini a land. Yu sabi toch? A o tyari a rust kon ini a kondre. Rusland. Mi no abi fu taigi un furu. Bye bye. Swai swai. Un poti en gi meneer Rusland. Lobi lobi. Blessi blessi. Ei, en niet te vergeten. Den sma fu mi fu Brokopondo, den Saamaka san de fu mi. Un sabi taki wan pondo dyaman na ande. Un abi un tranga dyadya uman dape, mevrouw Diana Poki. Nanga zus Etnel, Patricia Etnel. Un no meki grap nanga den topper dati yere. Un no meki grap nanga den dyadya umanpikin dati yere. Ivanildo Plein srefi de dape, ei. Mi no wani wenki un yongu. Raoul Hellings de dape. Boi, NPS tranga boi. NPS tyari kader. NPS tyari fisi. Èn wi o wroko na en tapu. Soso koni sma san e denki fara. Un no e denki un eigi saka, wi e denki gi a volk nanga a kondre fosi. Dan fosi wi e denki un salaris. Un no fergiti. Pondo dyaman, dati na zus Diana Poki. Zus Etnel, Patricia Etnel, beterschap, hari kon meki un du a bigi. Te wi o bigin nanga propaganda, kande Yogi kisi hartstilstand direct. Raoul Hellings, Atompai de dape, Ivanildo Plein de dape, meneer sani de dape, fa a nen fu en baka, mi e fergiti a nen fu a man disi, meneer Felici. Dan yu abi meneer Rusland, onze topper dape. Ei, un no meki grap man. Un poti en gi NPS boi, a tyari kader nanga visie nanga wan lo topper. Bye bye, swai swai, want a video o langa tumsi en dat wil ik niet. Lobi, lobi.